tikulandireni kulikonse kumene mungakhale nthawi ino ndipo kuchokera ku Times Television pokunyadira timati TTV tafikanso ndi programu ina ya The Times Exclusive. Mprogramu imene timakhala tikucheza ndi alendo osiyanasiyana amene ali ndi nkhani yokuti auze mtundu wa Malawi. Dzina langa ndi Wonder Msisia ndipo programu iyi imatifika ndi thandizo lochokera ku Rainbow Paints. Khalani pompo. Ndipo tsopano ndikuoneseni alendo athu mpprogramu yathu ya lero. Alendo athu ndi olemekezeka Moses Kunkuyu Kalonga Shawa. Timatero dzinalo. Iwowa ndi phungu wa chipani cha Congress ku Dedza Mulunduni. Yes, Dedza Mulunduni. Komanso iwowa ndi amene amakhazikisa mwambo mnyumba ya malamulo kumbali yotsutsa Chief Whip ku opposition side. Komanso iwowa ndi mkulu wa zokopa anthu ku chipani cha MCP, Director of Campaign. Mwavala zisoti zambiri olemekezeka. Ndithu. Sono tukumana kumathero a Sabatayi nkuti padachitika nkhani pakatipa. Zingapo kuphatikizapo ya iwisiwisi imene idachitika pachinayi. Pamene panali pa 14 May tsiku lokumbukira Malemu Kamuzu Banda amene anali president woyamba wa dziko lino komanso amene anali president wa chipani cha MCP. Bwanji tiyambire pamenepo. Okay. Chifukwa imene nja iwisi tikamba zina ndi zina chifukwa ku chipani kwanu kusukuli nkhani zambiri zokuti timve. Okay. Ndifuna ndifufuze kuti tidaona mwambo umene tidali nawo onkumbukira Malemu Kamuzu Banda umene unachitika pa manda akamuzu paja pamene timati pa mausoleum okonza aboma. Ndi tinaonaponso mbali ya kubanja anali kumeneko. Ena ndithu akuluakulu a chipani cha MCP sitidaonepo kuphatikizapo Achakwera amene ndi president wopuma wa dziko lino komanso president wa MCP. Chidachitika ndi chani kuti Achakwera sakhaleko? Ziko mwambiri chifukwa mwafuna kuti mufunse nkhani imeneyo. Choyambirira tinene kuti tiyamikire mwambo umene unachitika opangidwa arranged aboma kuti akalemekeze kapena dziko likalemekeze mzimu wa Malemu Dr. Hastings Kamuzu Banda amene mwafotokoza kuti anali president woyamba wa dziko lino la Malawi komanso mu nthawi yonse imene anali president wa dziko la Malawi anali president wa chipani cha Malawi Congress. Ndiye panali nthawi imene mwambo umene uja unatsala m'manja mwa akubanja. Kuti akubanja ndi amene amapanga chilinganizo chonse chija kuti akhonza kupeza ndalama zawo nkupangira mwambo wokumbukira m'bale wawo Kamuzu. Ndiye kuti ifota akuzipanga ngati kubanja amakhalanso ndi chisankho chokuti iwo akhonza kuyitanizana ndani ndi ndani kuyambira paka longosolero koseko komanso nkhale mwambo onsewo. Ayitanizana pa mtundu pawo pokha, ayitanizana ndi azibale ake ndi anzake akamuzu amapanga zimenezo akubanja. Inafika nthawi yokuti mwambo uja udzikhala waboma. Liti. Nthawi imeneyo ndikuti ndikuyamba nkuvomereza kapena kuyamikira ntchito zimene zagwirikapo pa nkhani ya Dr. Hastings Kamuzu Banda kuyambira nthawi imene anamwalira. Kuti Dr. Bakili Muluzi ndi amene adanena kuti munthu uyu anali munthu wofunikira kwambiri. Akayikidwe pa malo amene akhoza papatsidwa ulemu mpaka akamuyika pamene paja kulilongo. Ndipo kubwera Professor Bingu Mutharika mzimu wawo udzosa mumtendere. Namada ninazo koma apa timangepo pamalopo kuti padzifikika anthu nkumadzaona wina aliyense nkumadza mpatsa ulemu Kamuzu. Kufikira nthawi ya Dr. Lazarus Chakwera pamene ati bwanji mwambo wa Kamuzu udzikhala wa dziko lonse mmene timachitiranso miyambo imene tinayikhazikitsa yolemekeza anthu ya dziko lonse. Ndiye mwambo umenewunso unali mwambo kuti wapangidwa kuti dziko lonse likhonza kumukumbukira Kamuzu pamodzi. Mmene tikukumbukira munthu amene anali mtsogoleri timadziwiratu kuti pali ena amene amapemphera nawo akhala ndi chidwi chofuna kukamulemekeza nzawo. Ena anali nawo kundale akhala ndi chidwi chofuna kukamulemekeza nzawo. Muchapanene yakuyamba paja tikukhala president wa Malawi Congress Party mudzaka zonse zimene anali president wa dziko. Nzachidziwikire kuti sonkhala Malawi Congress Party akhoza kufuna kukhalapo kuti akamulemekeza nawo president.
ku Malawi Congress Party ndoti tili ndi atsogoleri. Mmodzi mwa atsogoleri ndi Dr. Lazarus Chakwera amene mungati mtsogoleri wa chipanicho akhoza kufunanso kukhala nawo pamwambo umenewo. Ndeti ndayankhula nawo akuboma kuti hayi ifeyo tikakhala nawo ndipo Achakweranso akakhala nawo akuboma kuti mamvana mpaka nakugwirizana kuti hayi palibe vuto. Tinawawuza kuti kubweraku tikalemekeza zonse mmene zilili ndipo sitikufuna kuti Achakwera akhale mulendo olemekezeka, sitikufuna akayale nkhata, sitikufuna akhazike pa mpando wapaderadera, sitikufunanso kuti akayankhule angobwera kudzakhala nawo pamwambo. Akuboma anativomera. Mankhula nditani kubomako? Ayi zimene zozo mwina tisazinene panopo koma tikhoza kutsimikizirani kuti kufunsa zimenezi kwa nduna zimene zimakhudzika ndi program imeneyi akuwuzani kuti ndizoona timayankhulana ndi aku Malawi Congress Party. So mutha kunena kuti kutali komitiyo imene makonza mwambo umenewo ndino aku Congress malankhulitsana chifukwa choti nangaside ndapeza mpata anondimva kwa ino komiti imeneyo ndifeyo timayankhulitsana komanso mu komitimo mwamwayi mwakuti muli anthu amene ndakubanja komanso amene anena muja kuti ndiokhudzikanso ndi kuchipani. Ndiye kuti kudzera mwa amene aja ifenso tinapezeka tikumayankhulana nawo atsogoleri aja. Pakakhala nkhawa ina iliyonse yokuti iyi yapitilira kubanja njokamba za kuchipani, ifeyo ngati akuchipani timayankhula nawo directly osakhalanso zoti kudzeranso mwa anthu ena. Tayankhulapo nkhale ndi nduna zimene zimakhudzika ndi program imeneyi ndipo ndunazo zikhoza kukhala mboni kuti ndizoona timayankhulana munafika povomera kuti Achakwera akhoza kubwera. Ndepeza munafunsa kuti chifukwa chani sanabwere. Tili mudongosolo limenelo lokuti Achakwera akhoza kupita kenako padzabwera nkhani zosintha kunena zokuti hayi asabwere. Ndani amene azimezo omwewa ndi kuti timayankhula nawo asabwere bwanji hayi amene akuyang'ana za public events akunena zokuti asabwere. Nchifukwa chani akuti iwo pobwera akubwera ngati mulendo wa president wa dziko, kuti iwo abwera ngati mulendo wa Mutharika. Ndiye kumwambowo Mutharika sabwera, therefore sabwera alendo awo sangabwere. Ndiye tinati ndiye mwina tikumvetsetsa mosiyana chifukwa Mutharika abwera koma kubwera kwawo atumiza munthu amene akudzagwira ntchito yoyimirira iwowo. Anduna amene atabwere akunena kuti sakubwera ngati nduna koma akubwera ngati oyimirira president. Ndiyoti alendo onse a president amakawalandira ndi munthu amene. Ine ndikhoza kupereka chitsanzo ndinapitapo pamandapende paja ndi president wa ku Mozambique koma mmene ndinkapita ndoyimirira president wa Malawi ndipo ndinapita nkuwaperekeza president kuweka nkhata pende paja ineyo ndayimirira mtsogoleri wa dziko amene wandituma. Ndeti mati chimodzimodzi andunawo akalandira alendo onse a president chifukwa anandivomera kale koma kenako ayamba kusintha. Ndeti mati nangapeza ifenso anthu tinawuzana kale kuti tikapezeka nawo kumwambo mmene muri mwambo uja ndoti ngwamawo. So ndikuti kusintha kumachitika pachitatu ndikuti kusintha kumachitika pa 13 ndi nangapeza ifeyo takonzekera kale kuti tikakhala nawo kumwambo umenewo. Ndi nanga mungotiletsa mwa mtundu umenewo ndeti tani hayi ifeyo Kamuzu anali president wathu ndi tsiku lingopita osamukumbukira ifeyo tiyeni bwanji tikakhale patokha tikamukumbukire. Chitsanzo chake ndikhoza kuuza ndi cha mzimayi wamasiye amene mamuna wake adamwalira ndi kenako akubanja akunena zokuti iweyo mkaziwe usakumbukire nawo mamuna wakoyo. Sikuti iye uja sakumbukira mamuna wake uja akhala mchipinda mwake nkumalira yekha nkumakumbukira mamuna wake uja. That's what we said. Tiyeni tikakhale kuchipinda kwathu ku office kwathu headquarters ya MCP tikamukumbukire Kamuzu tikachite mapemphero ndipo azibusa akakhalepo atitsogolere mwambo onsewo. Koma pomaliza nanga ulemu umene tikampatse Kamuzu ndi otani kuti tikhoza kuyika nkhata tinati tisanavomerezane zimenezo tiyeni tiwafunse akuboma. Kodi akuboma mukhoza kutilola kuti tikamaliza zathu zija paselipa tidzayike nkhata pamandapa. Ndiye tinalemba kalatayo yapita kuma ministry kumene amayang'anira za pamene paja ndipo kalatayo atayilandira ayisaina kuti permission granted ndipo Achakwera abwere adzayike nkhata. Ndi Achakwera tinawuzana nawo kuti tidikira mwambo wonse wa boma ukathe. Mwambo wa boma ukathe tikuwuzani kadzibwera tidzikayamba mwambo wathu wamapemphero ndipo mwambo uja ukupita kumapeto mpete tinawuzana ayi bwerani tapanga mapemphero athu aja tamaliza tiyeni mmene mukubwerera ku nyumba tidzera apo mmene tinapemphera muja tikayike nkhata. Ndi mukafunsa kuti sanapezeke chifukwa chani kumwambo sanapezeke chifukwa last minute adzatiuza kuti ayi Achakwera asabwere. kalata imene achokera kuboma
kuyankhapo pa nkhani imeneyi akunena kuti ndi akubanja amene ananena kuti yayi musapite inuyo kumene kokongata MCP mungankhe kuti bwanji wene ndikuwuzeni kuti Kamuzu ndakubanja kwawo anthu amene wawa ndi Malawi Congress Party ndi zinthu zoti zimayenda limodzi. Anthuwa ngati amakonda Kamuzu amakondanso zimene Kamuzu ankapanga zimenenso ankakonda. Kalata ngati mukuti yabwera yonena zokuti akubanja amati Malawi Congress Party isapange isapezeke ndiye muona kuti akunenanso kuti mwambo anapanga saboma mafunso ayambire pamenepo. Mukaona mwambo sewu kuyambira amene amalengeza makalata amene atulutsa boma makalata amene alembera maofisi mosiyanasiyana likuyitana ndi boma likuyitana kumwambo wa Kamuzu Day. Lero aboma akuona zoti mwambo timapanga sife makalata chamasaina ndi ndani kapena akutanthauza kuti iwo sanachivomere sanachilandire choti boma lidzipanga mwambo. Mano ine nkuvesesa kwanga kuvesesa kuti akubanjawo ndame amakonza boma ndimene nayendesa mwambo komano okonza mwambo ndikuti ndakubanjawo ndamene mwina amasankha kuti kubwere ndani kusabwere ndani ndimalingana nkukamba kwawo ndiwo akubanjawo amene akuti yaya wasabwere. Ife timayankhula nawo akubomawo timayankhula nawo akubanja sona nawo so akubanja ndikuzeni pano ife pokambirana zonsezi akubanja anali muzokambirana ife tikamapanga plan yonse akubanja amakapezeka kuboma kuzokambirana chifukwa chakuti function ije ndi yaboma komanso ipanga involve akubanja ngati ino ake koma akubanja aja ndamenenso amabweranso kwa ife kudzakhalanso ndi ife takambirana izi kuboma ndiye tikupanga motani kuno ife timapanga izi limodzi ndi akubanja koma ndiuchimvetsetsa kuti pamene zafika apa ndi mmene chaonekera chinthu chicha pakhoza kukhala luso lofuna kuyesetsa kuti kodi titani tiumbanitse mutu ndani ndi nani. Kalata yochokera kuboma asayinira ndi anduna ofalitsa nkhani Dr. Shadrack Namala ndipemphe kuti zisakudabwitseni zikalero mutanthauza ngati zatero kuti mwati asayinira ndi amenewo zisakudabwitseni kawerengeninso kalatayo ndimuone mwambo jamona ali kuyambira kokonzekera ma interview amene mwapanga aona zoti boma likupangitsa mwambo umene uja ndimuiwerenge kalata jamona kuti ati kupitiliza kuchotserabe ulemu apaka Kamuzu uja chifukwa tayambobweretsa mabodza tisatero koma even ikanakhala kuti zinthu zachitika mu nthawi ya boma lanu mukadayankha ndi kuti mwanakhala inuyo si mama yankhola koma tsono kuyankha umene aliyense amakhala nkusankha amene atayankhira. I'm not here to analyze imene angayankhire anduna amene ali pano koma all I'm saying is kuti imvani imene tikuwuzani ife ndipo tikhoza kutsimikizira mtima yankhulo ndi anthu akuboma sizoyankhulirana kutuma wina ukanena ayi ifeyo kuyankhula nawo kugwira foni kuyankhula ndi nduna nkutiuza kuti bwerani ndi president abwere ifeyo kuyankhulana ndi apolisi mwambo wapano atha auze na president awadzibwera ife nkunyamuka apolisi nkuomba tiye gasi ife tomwe nkupita kafusa apolisi a few minutes ago simunati tikhoza mabwera ndiye mukanena zokuti nchifukwa chani zochitika izi. I wouldn't want to dwell on this later imene alemba nkusayinira nawo koma ndikhoza kunena zokuti tikamayenda choncho as a country dziko lino tikuliyendetsa tikulitenga ngati chidoli choma chiseweretsa lisamatero. When we do something imene sidachite bwino we must have the courage to face Malawians and say kuti apa sitinakonze because zonsezi kungokhala kuti bwerani nonse kumatamvana kusakhale makakazi pani tiye ndimake observe zimenezi mwa ulemu ndikukhulupirira wina wake kupanga zosakhala bwino mwambo wa Kamuzu sukuthalera ukubwera wina chaka chamawa sitingayimitse dziko chifukwa cha nkhata kuti awo asidzeke nkhata apa apolisi 300 dzulo kugadira manda apolisi lero lodzimbaula zija 5 kugadira manda chifukwa chomwe kugadirapo kuti pali nkhata ina yake kuti pasabwere ina pamwamba payi mupitepo wiki yamawa pamanda paja mukapeza kuti pene paja palibe aliyense zinkhata zija dzanyala dzatayidwa nkumati dziko linayima chifukwa cha zimaluwa idzi dzanyala dzatayidwa apadzi angasaka panga chonchicha pamakhala ngati ndi mwambo wa dziko makanga ndi state function ndi ngati tatseka ngati mwambo wa dziko wina akhoza kupitaponso kuti mu tsiku lomwelo kuti atseka mwambo wa dziko mukamva amene amayendetsa mwamboja anazafika ponena zokuti tateremu tafika kumapeto kwenikweni kwa mwambo wathu amatanthauza mwambo umene ujawo tafika kumapeto kwenikweni kwa mwambo wathu. Munaonapo inu kupita kumanda nkunena zoti kumanda kuno tamaliza mwambo wa nkhata koma metu chokamu ena atsalira nkuyamba kuthumbusula nkhata zija
kuopa kuti akuba asachitepo kambirimbiri wawo kumakhala kuti akunyoza maliro aja no zatha zokongoletsa zija koma abafuna kusamalira tsopano zikhozo itikapo zinthu zina anthu amayika nkhata pambali asanakwirire maliro akamaliza kukwirira oyika nkhata ujipene paja amazikaso maulemuso amangodzitenga dzimaluwa nkuika pene paja chifukwa ulemu unachitikapo kuchita pambalipo so dongosola akati lamaliza afuma kuti ndituluke m'manda muno lahatha limene lija mawa likhozo yambaso dongosola lino munachitapo chidwi mwafunse akubanja amene akutchulidwawo kuti akuti nzoonadi kuti ndinu amene munakaniza ayi zimenezo tizichita koma ndikutsimikizira anthu akubanjawo nkhale titaona kalata imeneja tayankhula nawo koma kuti pano mwina tisakambe za akubanjawo chifukwa chakuti sitikufuna kwayika mukhangati kwakoletsakoletsa ndi anzawo ndakuboma komano chimene mafuna ndimvesese ndichokuti inu mutaona kuti achakwera sapita tinaonabe mwambo waboma uja unapitirira akubanja kwa Kamuzu analiko tinaonakonso anthu enaso kuti mwina ali ndi maudindo enaso koma ali uja analiko mmene mmapempha kuti achakwera akayike nkhata pa manda Kamuzu paja munanena kuti muzapita ndipiti wonso yauja kapena munapempha ngati kuti achakwera angopita chifukwa pamene popo pamene mwina pakukhala ngati pakuvuta chifukwa nanga simalamula mdziko muno mukwazi wabwino inu mumalankhulira boma lathali kuti ngati munthu ufuna kuyenda ndi kuti muyene odziwisa polisi muyenenso kuziwisa akhonsolo munapanga zimene zikapena munangopempha kwa oyang'anira nanga simandaja ali kuuje Department of Mausoleum and chanchane amene kalata yake tinayiona kukuvomerezani iwo jamavomereza kuti pamandapo mutha kufika koma mwambo woyenda ukafika pamandapo mati mupanga bwanji onapo ndi gulu lonse licha sindingafuna kuti ndikufunse nifunso koma chifukwa choti nanga si program ndi yanu inode kufunsa mafunso koma sitikudziwa kuti ponena kuti tikupanga mwambo apa because it's just a distance of about 200 meters tikupanga mwambo apo manda ndawa apa nde tikachoka pa mwambo apapa tidzayika nkhata apa sindikudziwa kuti panali chiyerekezo chokuti adzachoka bwanji achakwera apapa pene tikupangira mwambo 200 meters kubwera pa manda apa sindikudziwa kuti maganizo kuti panakhala chiyerekezo cha mtundu wanji kuyenda wake penepo chifukwa chakuti kuchokera pene paja msewu wake ndi umodzi omwe komanso ndikhoza kuwuzanichi kuti magalimoto amene apangidwa paki obwera ku mwambo wathu anapezeka po ulumikizana ndi magawo anapangidwa paki obwera ku mwambo wina kusonyeza kuti anthu ankhala amene anayenda kuchokera ku mwambo wa boma anapeza ena magalimoto awo apanga paki mpaka ndi chaku city council kusonyeza kuti distance yake ndi yolukana ndithu ndi pafupi kwambiri anga si mukuyenda mene mayendera pamene paja pamuja ndikuti munatchinga msewu komano mene mayendera pamene papa ndikuti muna block traffic kuti ena sakanatha kudusa pamene papa is it not the reason anduna akale amenenso muli aphungu padakali pano kuti timanena kuti titenge chilolezo kaya ndi ku polisi osati chilo kwauziwitsa apolisi komanso akhonsolo kuti tikamayenda mwina atithandize kuti tiyenda bwanji tizipitana bwanji sikudali kufunikira kumeko kukupanga kalata imeneyoyo mwina tikhoza kuti nazo sitinagawe zimaumboni zonse za anthu amene tinawafikira koma dziwani kuti akamatuluka choyamba former head of state nakasachakwera aja anali president wa dziko amene aja akamatuluka akapange china chilichonse timadziwitsa za chitetezo aja ndipo titamaliza mwambo wa mapemphero tinanena zoti tisanachoke kunoko wina atatsogola akawauza akuluakulu za chitetezo aja kuti tsopano tikunyamuka wanyamuka director wa youth watu nkupita ukafika pene za chitetezo paja ifeyo tamaliza mwambo wakunonso siwatha some 3 hours ago timatiti kudziwitseni tikunyamuka ndipo anena zokuti tayima panofe achitetezofe tikuteteza a president opumawo kadzibwerani anakuza ni tayima panopo chitetezo chili panochi tikukudikirani kadzibwerani ndipo pamene popo ine ndamene ndinatsalira ku office kuja with the former president ndalandira foni ndafikako ndayankhula nawo nyamukani kadzibwerani ife tikunyamuka ndipo tayenda bwinobwino konse kuja komano you don't have kalata yochokera ku polisi ndi ku city assembly yochita kuonesa kuti mwauza kuti tizayenda andakupasani go ahead. That was an administrative arrangement imene achitika chifukwa ndakuwuzani kale kuti kuyambira paja achakwera anapangidwa clear kuti akakhala nawo pamwamba
ndipo kupita kumwambo kumeneko kuyenda kwake kunakhalabe kwa mtundu omwewo okuti ngati alipo ndi anthu ena amene akuwaperekeza kaya atsika galimoto tiwaperekeza ndithu okhala pasanja ngati ali ndi anthu amene akuwaperekeza. Koma ngati palipo kuti ukafika nawo kumene kuja tapanga arrangement ina mmene timawadziwitsawa timawadziwitsanso ndi ma authorities ena onsewo kuti padzakhala kuyenda kumene kupita kuyika nkhata pamalo paja. Ndipo anakhala kuti ife angotiuza kuti ayi musayende sidakakamira. Okay, so atsogola amalondera alankhula ndi apolisi amene mukunena kuti amalankhulana nawo akuwuzani kuti nyamukani. Inu mwanyamuka. Yes. Pana zavuta ndi pati. Ife tutanyamuka ndi mmene tikuyamba kukwera mtunda kumafika pa city assembly paja. Sitinamve wina aliyense akuti yankhula chotiretsa. Tangoona utsi uja dzayamba kudzafika nkhale pamene tili limodzi ndi former president paja. Athamanga asilikali ena kuti afotokozere kuti kodi zutani. Pamene papa tsopano mutati muonere mavidiyo amenewo muona kuti asilikali achitetezowa anathamanga kuti mwina afotokozere kuti kodi chavutanso ndi chani chalakwika ndi chani. Ndi ife timaganiza kuti kapena mwina anyamata athu anatsogola apangina icho sakhala bwino kuona peza kuti ayi kulibe amene atsogola tinali patsogolo pobe ndife tomwebe ndi president aja. Mokuti ifeyo mayankho kuti izi zinachitika chifukwa chani tisaname sitikuzidziwa. Ndi chifukwa chake mutaona nthawi ina tinadzapita zitatha zimenezizi ineyo ndamalondera aja takadzera ku mabanki kuja ndikubwera pa maroboti aku hotelo ndi kumanda kuja. Yes. Tabwera pene paja pala apolisi ndithopitirira 100. Tabwerapo nkuafikira panali deputy commissioner panala OC tata bwana ineyo ndabwera ndi awa director of youth sana bwera pa nkudza kufotokozerani kuti tsopano tikunyamuka nanga chichitika chisondi chani ati akhoti kugwira ntchito. Chabwino tionere video imeneyo imene akunkuyu ndi amalondera akulankhulana ndi apolisi. Who hear what you talking about kana katifunse kuti zinakhala motani. Okay. It's today. 24 hours. 24 hours. No, it's not right. I wish now we can get a seal. We are saying the whole week. In which we say taxation pay money. Yeah, pamenepo. Pamachitika zotani pamenepo. Chimene timafunsa pamenepo nchokuti nanga si pamalo tupitapo pamandapo ndipo kuti tili ndi chilolezo kwa inuyo muli panono uyu anabwera pano wadzakumana nanu mwanena zoti mwayima pano foti mukudikirira amene achokera uko ndi amene manena ndawakubwera uko kodi sizinakatheka kuti inuyo bwana mkubwa ya commissioner mutaona kuti aja timata kubwera aja ndawabwerapo koma tili ndi maorders anyuwani kuti tiwaletse sizinakatheka kutuma wanu msilikali olunkudza kumana ndi asilikali anu enaso amene ali pa ndipito umene uja ngowafotokozera talandira lamulo lina lokuti president akalewa asapitenso. Ndiye kuti msilikali uyu anakangobwera nkutiuza kuti chimene tikuwuzidwa kutsopano nchokuti president akale abwerere. Ifenso dakangowawuzira bwana akuti alandira malamulo anyuwani bwererani. Sidakakamira zimenezo. Ndiye kwafunso pete mafunsa amakokuti kodi sitakhala limodzi mmawa onsewu nkumadikirira ndipo titamaliza zathuzi uku awa anabwera nkudza kufunsani mwanena zoti mukudikira kuti muteteza president akalewa nanga tona ndizochitikazi. That's what we were asking that time. Nde anakuyankhani bwanji? Ayi zimene zikumvekera moja kuti ayi tikugwira ntchito pitani amango yankha mantundu mmene panopota chinga pitani basi. So the message was kuti inu pano simudusa. Yes. Bwererani kumene kuchokerako pamanda aposo the reason yoti musadusire inali yoti chani. Mpaka pano ifeyo mwina ngati mwamvera mu audio manager sipanatuluke chifukwa ndipo ndikayika mkamwa chichewa apolisi aja kuti anatiuza chifukwa tinama akuona zoti zibwererani basi tikugwira ntchito tachinga pano. Tsono mwachinga manda ake awawo amene amakhala osachinga daily wakuti amene utichinga wiki yonseyi zimenezo zikumveka mu audio moja. Nde chifukwa chotiuza ife kuti achinga chifukwa chani sananene. Mukaziona inu mukuona ngati chimachitika panjani? I wouldn't want to speculate. Komano sindingapange blame apolisi akamamvera ma orders chifukwa cha mitina ikhazikitsira polisi yathu. Polisi yathu imakhalabe yomatengera ma orders amene nakwauza ndi chifukwa chake ndimakonda nena zoti we have not done enough to fully reform the police. Mukati we when I say we, I'm saying kuti amene timakhala mu leadership ya ndale. Phatikizapo ndi nthawi yanu yomwe.
ndikuphatikiza wina aliyense yeah musazembeto yankho lake likhala mwero ndikuphatikiza wina aliyense yeah sitikufunsa za wina aliyense ndikamba tu we politicians amene timakhala mu utsogoleri wa ndale yeah we you know I'm being specific Yes. out of that all of us kuti mukungotuluka kumene mboma yes polisi tinali ayo yomweyi yes mukati we yes mukutanthauza kuti even inunso muli mboma 2020-2025 you failed to manage police because maipasa maujeni ma instruction andale ineyo tikati we kumvetsetsa kwa ine matanthauza kuti weyonso wadzika momo yana ngani mafuna azikhala clear Ayi, fata lero- yake ngochenjera I we tose yaba ku you and me we yeah ini simabereka sidakhale no kukumpha come what I'm saying Yeah. is tosefe amene timakhala mu utsogoleri wa ndale I'll be very honest with you there were spurts of zosakhala bwino mu nthawi ya UDF mu nthawi ya PP mu nthawi ya DPP mu nthawi ya MCP panopo polisi yake imakhala yomwe munena izi chifukwa choti muli kunjalo pano ndazina You have said that- muli ndi ma recordings anu aineyo nditakhala pano ndikunena zimenezo about the police when you asked me about some incidents in Lilongwe Yeah. nakuwuzani zimenezo nditakhala mpandono wenazo kuti tikulephera anthu andale kuti tipangire to reform the police chifukwa ti polisi chemukaona makhazikitsidwe ake m'malamulo imati ikhale independent koma that independence nkhala polisi mukayankhula nawo pambali amadandaula ife anthu andale amadandaula ife so all those orders you see kuti apolisi munati muudikira achakwera kuti mwateteza panopo tikubwera mukuti mukubloka you could see kuti kamo zawo zauma kumene I could understand them kamo zawo zauma kanika kuyankhula chifukwa chani that hand imene imakhalapo ije pena ilipo nthawi yathu pena inaliponso pena iliponso pano that hand the day we deal with that hand kuti isamakhale pene we reform the police fully tisiye police tigwira ntchito I'm telling you we enjoy the services of our police but that's easier said than done Of simaoneka course. kuti zimaphweka kulankhula choncho Kuti mano zimafunika- kuti muli mbwalo to imagine kuti apolisi amene aja kuyankhula to a former minister and a former deputy minister like that ine nkumadabwa kuti inuyo mudakhala kuti munalandula kana kuyankhula chonchichi mano Obviously. mwaonano pano right mwina ni mikwiyonso yamene mumapangira hando anthu ena nanunso muli mbwalo ndepena amene pajakuonesani kuti pano pasimuliso mumphamvu bwererani nyamukani bwererani ine no. polisi tikuyankhula ndi honorable Moses Kunkuya amene amalankhulira boma amene nduna ya boma ya information In yakale a way, but I did not feel belittled and I did not feel intimidated because I understood whatever they were doing. then when were you complaining You mean complaining to them? to the police? Yes, when you knew exactly No, what was the- happening and what- The complaint that was there was to the individuals who would, you know I mean, Yes. so at least indicate kuti china chake chasintha apa. ndengati maziwa zimenezo zokuti Yes. mkutheka chinake chasintha Yes. simudalankhule ndi mphamvu zakuserizo bwanji chifukwa chokuti ndi zimene minaso zikoza mphamvu kusinthisaso zakuserizo ifeyo sitinayankhule nazo koyambirira konse and chimene chimatipangisa tipange complain ndi chakuti tiye gasi maponyayo it wasn't necessary. It wasn't necessary. There is a former head of state there. Sakupanga nsonkhano andale. Sakubwera kuno kuone demonstration. No, it wasn't necessary. Kungunyamuka panopo nkuda zoti we have received a contrary position. Auzena bwana awo bwererani talandira kapena tasintha chiganizo. Simple. Koma olonkutumiza munthu kuti thamangani mukumane ndi awabwera kuno. First akubwera ndi zogenda, akubwera peacefully. Komanso tikuona po Lazarus chakwera. Tangopitani mutauza asilikali awazungulira kuti kunoko musafike. Tinakabwirira pomwe. maphunziro akuchokera apa ndotani anduna akali No phunziro ali kuti ineyo chimene chingati chandikhumudwitsa nchokuti sitinampange ona kamuzu mmene tinakenera kumpangira ona. Choyambira ndimecho. When we turn an event into a national event, tizivomereza kuti padzapezeka wina aliyense because it's a national event. Ndeti phunzire choyamba kuti kana nazo tifuna kusangalala moyo wa munthu, tiusangalale moonetsa mabeliefs amene munthu anali nawo. Kamuzu preach unity. What we have done apa kuyambira mbali ya boma amene anapangira kuchotsapo ena kuti asakapezeke panalibepo unity pamenepo. So amakango chonga page kuti tanutsa 14 May commemoration of Kamuzu Day, koma we did not celebrate Kamuzu's life the way Kamuzu would have loved to live. Kamuzu anakaunda pakhale unity. Ndengati mwapita nkumakapanga zonsezo koma unity yo palibe ndikuti simunasangalale moyo wa Kamuzu makango chonga pakalenda. That's number one. Pazikhala unity imeneyo. And there should be no effort no attempt whatsoever to politicize the event ya Kamuzu Day.
kapena ena aliwonse amene mawakondwerera atsogoleri amene alipo mdziko muno. Mukakumbukira izi zinachitike koyamba kuchilembwe de zakhala zochitika zinthu za mtundu umenewu. Anthu onsewa they lived a life yokonda Malawi. Ifeyo tikamakawakumbukira tidzikumbukira mogwirizana ndi zimene akakonda kuti aone lero. Mukuti tisamalowetse ndale pa miyambo ngati imene kuphatikizapo wa Kamuzu umene unachitika pachinayi pa 14 May 2026 ku Lilongwe. Aboma atazasintha chiganizo kuti mwina mwake achakwera asabwere pa zifukwa zimene mwina mafotokoza zija. Chidavuta nchani kuti mungosiya kuti boma amene apangira chonchija muja ndakubanja apange chifukwa inuyo chipani cha MCP there's no way chingabwere popanda ndalezo. Chibwera bwanji chipani cha ndale kusapanga zinthu za ndale. You mean kubwera pamwambo? Iya amene munapanga wanu uchano. Simani akuti samabweresepo nkhani za ndale. Now aboma apanga ndakubanja. Padavuta ndipati kuti mukhutisidwe kuti okay ulendo uno mwina mwake ife tidakakonda kuti achakwera wakhaleko sakhalako koma akubanja ndaboma apanga mwambo umene utentisiye pompa. Koma ano inuyo ngati MCP chifukwa mwambo eno chamapanga ngati MCP. MCP ndi chipani cha ndale. Ndizotheka MCP chipani cha ndale nkupanga mwambo umene ujawo popanda ndale. In taking your cue to say kuti we must not politicize my events ngati amene. Ndikuzeni Kamuzu anali wa ndale. Ndale zake anapikira ku Malawi Congress Party. Kamuzu ndi Malawi Congress Party simungasiyanitse. Mmene simungasiyanitsire Bingu ndi DPP. Kunachitika mwambo kundadawo. Ukakumbukira Bingu. Kunali nsalu za DPP. Koma penepo chimene tinakayang'anapo kwambiri nkuyang'anapo nkhope ya Bingu. Bingu ndi amene anayambitsa DPP. Akukankumbukira nsalu zake zilipo chala mmwamba chinachitika DPP woya anachitika. Koma akubanja ananena kuti pasakhalepo even makaka achipani. Okay. Akubanja neno zipasakhalepo makaka achipani. Makamera ano analipo dzulo. Kunalibe makaka achipani kumwambo kuti. Ndikusamvera kono. Zimene kunenazo kuti inu mukunena kuti ndena ngasimukuloza MCP. Yeah, no ndikufunsa no by extension. Kuti MCP yo imene kuklema kuti Kamuzu anali mtsogoleri wake, komanso anali mtsogoleri wa dziko la Malawi. Chifukwa Kamuzu witu tizimugawana. Of course. Pali mbali yake ngati wa MCP, then pali mbali yake ngati mtsogoleri wa dziko. And chimene chikumatenga prominence ndikuti iye uja ndi mtsogoleri wa dziko. Koyamba, I don't know which one it starts, but the one that's prominent kuti he was the president of this country. So tonse Malawi timamutenga tingwathu. Now funso langa ndoti mezi dakhala pamene paja chidalawika ndi chani kuti MCP musapangenso mwambo wina mukhutisidwe kuti ume uja wachitika. Tiyambeka nkhaniyo mukuti yazovala pala. Mukudziwa zoti kumakhala nsalu ya Kamuzu yokumbukira Kamuzu. You remembering Kamuzu muumba nsalu pali nkhope ya Kamuzu. Amene atavale nsalu imene yapanga ndale. Aliyense amakasokolotsa ole ine umudzi wana gogo wana amene amwalira ngati pali nsalu imene munawayika kuyo amene ali mchitenji chawo chimene pali nkhope yawo. Nonse makavumbulutsa zimene zija. Zithunzi mayika mu status za amene aja. Mukumbukira munthu wake uyoyo. Mukhala pene pachopanda chithunzi chake. No. People wear zovala za munthu amene osakhala to express their political views. Koma to remember that person by presenting themselves in a manner that shows that ukumbukira munthu wake uyo. Ndemo kana zoti chifukwa chani sitina katha ungosiya mwambo wa Kamuzuja mukuzoza tokhali nation event inayikiro tizipangalo tete. Ndiye amanena zokuti nkhale yena kusangalira pena mukhoza kukhalanso ku constituency kwanu kumudzi kwanu kumakondwerera Kamuzu. Actually yes, that day on Thursday mene zimechitika ku Lilongwe nkhalenso ku Blantyre kunali mwambo wina ukumbukira Kamuzu. So it's not kuti chichitika pamalo pamodzi. Mukhoza kukhala m'manyumba mwanu nkumakumbukira Kamuzu. Yeah, but my point ndiyo kuti tikukamba kuti tingamapange bwanji kuti tisalowetse ndale. Kuti tizipanga bwino kuti tisamalowetse ndale. Nkhani yake ndiyo kuti tidziwe choyambirira kuti pokumbukira Bingu padzapezekanso anthu amene adapanga zinthu zina ndi Bingu. Anapemphera naye anapanga naye ndale za DPP. Pokumbukira Kamuzu padzapezeka anthu amene akukumbukira ngati munthu amene adapanga naye ndale za Malawi Congress Party. Koma anayankhula kunena zokuti tisavale makaka. Meaning to say tisavale makaka azipani koma mumtima mwazipani zilimo. Chimene chichongofuna chilimbikitse. Fa nthawi zonse tidzakumbukirabe atsogoleri onsewa. Ndipo adzakumbukidwa ndi anthu amene amachita nawo zinthu mmoyo. Adzakumbukidwa munthu amapemphera naye, munthu amene adzafuna kuvala kapena kuonetsera za amene amapemphera ndi munthu. Adzakumbukidwa ndi amene amayenda nawo kundale, anthu amene adzafuna kuonetsera mmene amachezera ndi munthu amene kundale. Koma ife takumanapo anthu ambirimbiri it's a national event. Tivomerezane kuti tikhoza kuumba nsalu ya nkhope ya Kamuzu pokumbukira Kamuzu. Tikhoza kuumba nsalu ya John Chilembwe pokumbukira John Chilembwe. Tikhoza kuumba nsalu ya Bingu pokumbukira Bingu. Ndipo mukhoza kampeza munthu wa Malawi Congress Party koma wavala nsalu ya chinthu china chifukwa chakuti akukumbukira chinthu chimenecho pa nthawi imeneyo. Kunena kuti
MCP munatengerapo mwaya apa kuti mupange ndale maka inuyo chifukwa chokuti nthawi imene MCP inali mboma kodi mwambo umene ujawo mapanga ngati MCP mapanga ngati boma tikamapanga mwambo okumbukira Kamuzu because apa maonekano ngati kuti kodi MCP so imapanga za Kamuzu nthawi ije maoneka kuti boma ndi akubanja akupanga za Kamuzu as MCP mapanga za Kamuzu kapena apa munatengerapo mwaya kuti I think maybe we can score some political scores here as MCP. Let's now remember kuti pajatu adali president watu nkupanga ngati MCP for the first time. Kuyambira mmene anakhazikitsa kuti mwambo umene kuti dzikukumbukira ngati mwambo wa boma. Kuyambira nthawi imeneyo. Mudzapeza kuti anthu amene amapita kumwambo ndi anthu osiyana-siyana komanso khala anthu a MCP yo akhala kumapita sikudachitikepo phokoso lina lilonse. Koma supangidwa ngati wa MCP. This was gonna meno kuti ukanakhala ngati oyamba bangati kuti MCP payokha. Kumbukirani 2019 mwambo chomachitika ku Mzuzu 2020 machitika ku Mzuzu tinapanga mwambo moja pa Chilimba Primary School ground ngati Malawi Congress Party. It's there in your records. Malawi Congress Party remembering Kamuzu Chilimba Primary School ground. We did that as Malawi Congress Party. We've been doing this. So ngati Congress. On Thursday ngati Congress mezi kulilongwe pa Chichiri headquarters ya Malawi Congress Party unachitika mwambo moja ngati Malawi Congress Party remembering Kamuzu. Kunena kuti achakwera anatuluka pamene pajapa kuiwala kuti iwo sono ndi a former president ndikufuna kupanga acting ngati a president ibe kenaka anthu nkuzaona kuti munthuyi akuyenda pamene papa apolisi mnasanakonzekere bwinobwino oyenda naye chani ndipo funa kuteteza office ya formal zimene zachitika zimene zichazi mungaziunike bwanji. Achakwera njala yokuti ufuna kukhala kuti nzioneka ngati ndakalibe president ndi munthu ozindikira ndi munthu amenenso anadziwa pomalizira kuti tsopano president wa dziko uja ukutha. It was him sanaduduluzidwe choka mu office moja. It was him who said amene zikuonekera zinthu zimene zilili tiwapatse anthu amene Malawi awasankha munthu amene ali ndi hangover yomafunabe kuoneka ngati kuti udakali president unakaonekera poyambira ufuna kukambira chinthu chimene chichi. So apa amayenda ngati munthu amene amapita ku office kuja wiki iliyonse office ya chipani kuti timakasonkhana kumene kuja kukambirana zathu. So kuyenda kwawa akudziwa chimene ali. Chakwera knows what he is. He is the president of the Malawi Congress Party and not president of the state. Mutalankhula nawo ngati mwapeza kapena ngati mwamva malipoti apanga react bwanji zimene zachitika lachinayi licha. Then you are Achakwera when all was said and done madzulo zathazo kuona kuti mpaka na ndikufika pothidwa Legas. Madzulo when we went to see him choyambira kunali kutsimikizira kuti he's okay and the former first lady are okay. Komanso ndikufotokozera mmene timachitira nthawi zonse mwambo kaenda bwanji. Nkufotokozeranso kuti chifoti iwo analinso odabwa kuti kodi were you taking me kumalo kumene munali musanapange clear? Because he is a law abiding citizen who had an interest kuti aonetsetse kuti kumene mmayapititsa muna mutapanga clear. So iwo anaotoloza ife ja anakathotika lipira ife kuti kodi mandipititsa kumalo kuti simunapange clear. Ndetota no Mr. President, our director of youth alapa anakumana na our police ndipo awauza kuti kuno dzibwera nditulikira enu. That's the time ndinakuza ndende zinyamuka chifota awa anapanga clear kuti ndizipita. So other than that, he is always a happy person. He believes in God, he believes in prayer, so he accepts whatever happened as chimene Mulungu anafuna chitiko that day. Mugonera Times exclusive imene tikucheza ndi a Moses Kunkuyu Kalonga Shawa. Iwowa ndi phungu wadeza Mlunduni amene ndi achipani cha MCP komanso iwowa ndi okhazikisa mtende bata ku mbali ya otsutsa mu parliament komanso iwowa ndi a director of campaign ku MCP. Tupita ku break tikachoka kumeneko tikambirane nkhani zina za kuchipani kwawo. Khalani pompo.
tikulandireniso pamene tikupitirira ndi program yathu ya The Times exclusive tucheza ndi a Moses Kunkuyu Kalonga Shawa. Iwowa ndi phungu wa chipani cha MCP kudedza Mlunduni, komanso iwowa ndi a chief whip ku opposition MCP mparliament, komanso ndi director of campaign ku chipani chomwecho. Taunika ndithu zakamuzu zimene zinali mkamwa komanso zimene tidaona ndemwe atifotokozera bwino kufika pamene tilipa. Komano tifunano tikhazikikenso ku chipani kwanuko. Kuyenda bwanji ku MCP padakali pano chifukwa kumamveka ndithu kamfukena kuti ayi tiunikenso utsogoleri ena umanena zimenezo ndithu tamvapo anthu akubwera ena kumazalankhulapo zikukhala bwanji ku Congress. Malawi Congress Party ndi chipani chotsatira malamulo. Chipani chakulimba kosekuja ndi chifukwa chotsatira malamulo. Koma malamulo aja tidzoti amakhazikitsidwa ndi anthu aine akachipani. Ndoti malamulo amene aja anali mosiyana tsiku lina, anasintha tsiku lina, akhoza kusinthanso tsiku lina, ndi malamulo amakhazikitsidwa ndi anthu achipani. Ndi chifukwa ndi chipani chotsamira malamulo. Pokhapokha ngati tikuyenda m'malamulo nthawi zonse mudzatipeza tikulimba abe amene tikulimbira. Chifukwa chimachipezeka kuti chachoka mboma kupita ku opposition, kubwerera mboma kupita ku opposition, chifukwa chakuti chatsamira palamulo penipenipo. Ndipo kandifunsa zikuyenda bwanji kuchipani, ndikuwuzani zikuyenda bwino kwambiri. Whatever is happening, chimene chingachitike china chilichonse kaya mukuti anthu kamba za kufuna kusintha utsogoleri ndi chitsimikizo chokuti ifeyo tikupanga machuwa, tinapanga machuwa mu democracy. Momwe munapita convention yosankha atsogoleri amene mulipo pano, ndikuti munasankhidwa kuti muli ndi mandate mpaka na 2029. Sorry, 2029, I beg your pardon. Tanthauza kuti muwena kukhandi convention ina imene kuchitika mene. Koma anthu ena akukhulupirira kuti ulephera masankho a 2025 amene akuti akupaseni nkhawa yokuti yes tili ndi mandate up to 2029, koma sitingaitanisa nsonkhano kuti tione kuti anthu akutikhulupirirabe kuti tikhoza kukhalabe pa mipando tinayoyi. Anthu amene amayankhula zotenezo kuti kulephera pa chisankho kudaonesa kuti mwina utsogoleri uli ndi vuto pofunika kuwunikanso. Zimenezo ndi nzopanga ife kuchipani. Zimenezo nzopanga ife kuchipani. Kuteye kuti kamapanga zimenezozo inuyo mudziona zotsatira zake. Koma timangoyamikira mukamapereka maganizo kapena mukagwiritsa ntchito platform yanu kuti anthu akhoza kuperekerapo maganizo. Ndife anthu oti timakhala pansi timaganiza chimene chinapangika pa 2025 paja mu September chisanakhudze anthu ena, chinakhudza kaye amene amadziwa kuti ndaine akachipani achali kumudzi acha, ndi nthawi yomweyo adayamba kuyankhula maganizo awo. Ndipo ngati anatikhulupirira ifeyo ngati adindo, choyambirira tidzimvera maganizo awo aja kuti akuyankhula chani. Popeza anthu ndi osiyanasiyana amayankhulanso maganizo osiyanasiyana, ndi ntchito yathu ngati adindo kumvetserera zonse zija nkuona kuti koma kodi chimene anthu angafuna chichitike ndi chani, mukupanga zofuna za anthu. Koma popanga zimenezo muonetsetse kuti mukupanga zimene zitakomere chipani, komanso chipani choti chimatsogolera anthu, chimatsogoleranso wanthu mpaka lero, ndipo chimatsogolera dziko. Zikhalezo kuti mukamazipanga zisangooneka zofuna kukomera chimene chingafunike mchipani, koma izikhala chopereka chithunzithunzi chokuti ndinu okonzeka kutumikira wanthu ngati dziko. Kukumva mukulankhula mmamveka ndinu munthu wanzeru. Ineyo ndimakumvani choncho. Ndi anthu akhala kumanena kuti komatu abwana waso mwina atha kutenga chinthuchi. Chinthu chake MCP kuti mukhoza kutsogolera MCP. Ndikumbukira nthawi inake kuti akhala kuti afuna kusankha mtsogoleri leader of opposition kwa MCP, dzina lanu lidatuluka kwambiri. Anthu adanena iyaye, koma I think nanga sizimaita kusankhidwa kuchipani kwanu kudabwera I think dzina la Honorable Simplex Chichola. Mumakhala nkumalingalira kuti I think mwina siku lina lake titauzatenga chinthuchi, komanso anthu ena kumakufikirani kuti akunkuyu mwakhwima ati mutha kutenga chinthuchi. Ndikuwuzeni motere. Choyambirira mukamapanga utsogoleri nthawi zonse mudzidziwa kuti utsogoleri amapereka ndi Mulungu. Ndi muzikhulupirira chimenecho kuti Mulungu amapereka utsogoleri. Kuti kupata kali pano ifeyo timanyamwa president wa chipani Dr. Lazarus Chakwera amene Mulungu anatipatsa kwa nthawi ino. Mtsogoleri wa zipani zotsutsa mnyumba ya malamulo Honorable Simplex Chichola Banda amene Mulungu anatipatsa pa nthawi inoyo. Chimene chimafunika chidzingo chitika nchokuti osamakhala ndi njala. That's what I want to tell you.
kuteku zimene mumazimva zakuti ayi auche khangala afuna auche khangala afuna ine chimene ndimalangiza nthawi zonse andi ndimakonda zilangiza zimene zipoyera osamakhala ndi njala koma chimene mungamapange mudzikonzekeretsa. So munthu udya bwanji ulibe njala? Kudzikonzekeretsa nthawi zonse. We're talking about leadership here. Popanga leadership zasiyana nkungotenga chindasi nkuponya m'mimba mwako. Zosiyana nato. Chikadzigawa chokha. Njala imakuita drive sopano kuti sono ndidye. Nthawi zina njala imakhala kuti ndi kulakalaka. And kulakalaka is something you can drive yourself into. Ukhala ndi fantasy ukhozira olakalaka kuti ndikufuna kuti ndidziuze kuti ndikufuna chakuti. Kulakwa munthu ukhala ndi ambitions akunkuyo kuti ineyo mulungu pa nthawi yake yoyikika akhoza kuti komano moyimika mkono to ambuye ndili pano nditumire. I'll tell you this. Aspiring for leadership and preparing for leadership are two different things, or they must be looked at differently. When you are aspiring for leadership, nthawi zina zimatha kupatsa njala imeneyo kanoti zimene ukufuna sizikutheka umatha kukhala munthu wankwiyo. Ukakhala wankwiyo umayamba kuthana ndi anzako. Chifukwa choti munthawi ya njala yako ija umatha kuononga ndalama ukakumana ndi anthu kuti akuvotere kuti zitere zikamanda kutheka umatha kukhala ndi mkwiyo ngasi wagulitsa mwina kanyumba wagulitsa galimoto utopangira zimenezi. Pamene preparing for leadership ndi chinthu cha normal. Inuyo mmene muli pano simunabwere muli pa udindo mmene muliwo. Koma institution ino inakuona kuti mmene amachitira akulu awawa adzipanga prepare kuti titayika apagwira ntchito. Chimodzimodzi dziko lino lidzafuna atsogoleri mpaka kalekale, zipani zafuna atsogoleri mpaka kalekale. Inuyo mudzaseka mukadzamva kuti DPP amuthatika kuchoka 2030 ndi akuti ikupita ku Malaysia kukasankha munthu udzasankha munthu adzakhale president wa DPP. MCP achakwera kuchoka nthawi ina yake ndeti ukupita kukasankha anthu ku Zambia kuti adzakhale president wa MCP. Mudzaseka inu kuti what's happening in DPP kulibe anthu, what's happening in MCP kulibe anthu. Koma within those political parties my institutions azipanga build a nursery for tomorrow leaders. There are also many my institutions adzidzikonzekeretsa all the time kuti apeze kuti kufunika leadership kuno ziyamatuza ajakwera kuti atsogolera ma Joyce Banda atuza apo apita muthatika kunena abingu ananena amuluza ananena zimene amanena atsogolere zija mawa akamadzati kudzafunika atsogolere muzipani adzachokera anthu ako moyo zipani. So when you prepare yourself kuti mawa kutakhala kuti kuli an opportunity to lead, ineyo I am preparing myself to be amongst those. Sinde kulakwitsa koma having chilakolako chokuti ndiuchifuna nchifukwa kumafuna uthamanga awachoke kuyamba kugebana sizimatero mulungu salowerera mulungu amalowerera on a prepared mind. Just prepare yourself and God will come in. Kuti kumene matukweza nkonomo you raise your hand by preparing yourself by leadership. Leadership itu dzidziwa anthu amene ufuna watumikira kapena anthu amene angafuna kupatsa kuti utsogolere. It happens in the church, it happens everywhere. Prepare yourself for leadership. Mulungu amalowa pamenepo. Koma when you're preparing yourself uziyang'ana kuti ofuna kuwatumikirawo, what is it that they want me to lead them into? Osakhala kungoti basi chifukwa chokuti ayi ineyo akuti chipani chimakhanda atsogolere basi ndiyambitsika kampu. It doesn't work like that. Respect the leadership that is there, but prepare yourself for leadership tomorrow. So you're preparing yourself? Sindimachitaso manyazi kunena zimenezo kuti from the first day that I went into politics I told myself, God, I'll keep preparing myself. It's not a sin. I don't know how people are going to read it. It's not a sin at all. In all the political parties, UDF, PP, Mawa, there is a day without Dr. Joyce Banda. There is a day without Dr. Magiri Mrose. There is a day without the Mutarigas. There is a day without Dr. Jagwel. These political parties, there is a day without Dr. Kabambe. Those political parties, they will need leaders. And where are those leaders going to come from if Fredo Galua does not prepare himself today? If Njawala does not prepare himself today, if Atupere Mruzi or if Kumba Ishmael does not prepare himself today, if the other guys in PP and other political parties do not prepare themselves today, the people have to prepare themselves today. We'll look into the pool boy. Where are the Uli Musungamas? Where are the Gerard Capicenis? Where are the whatever? All those, the Murini Chisuros, where are they? And in that nursery. So as politicians, as political parties, we must always prepare ourselves. And it's not a sin to do that. You're very clever, you know that, eh? No, thank you if you say so. You are. And you've answered this question without having
to rock the boat yankha kuti you know ambuya anyway tentipitirize kucheza kwathu olemekezeka mukukamba papa za utumiki wanu ku chechi zandikumbusa pa mkumano wina umene munachita ndi atulankhani kumene munayankhula mawu andi makonda mukamalankhula kupanga refer bible komanso ma verses nde mumakamba za nkhani ya Baraba mukamba nkhani ya Baraba mukamba nkhani ya kuphedwa kwa Yesu. Take me back kuti tizimve bwanji Baraba ndi ndani komanso anthu azindikira kuti adapha Yesu anthu ati amene wawo. Are we in a Sunday school? Are we talking parables? Muphunzitsa ngati Yesu kuphunzitsa mafano. You know, this country tendizivomera kuti anthu ife timakhulupirira kuwerenga mawu kwambiri andi mawu otakati kuwapanga rifa kwa nthawi zambiri mwinaso kumagwiritsa ntchito kuwapanga liken to individuals in our life. Dziko muno tinakhalapo ndi Mose, dziko la Malawi tinakhalapo ndi Mose ndipo tonse tinayimba nyimbo Mose walero Mose walero Mose walero, koma because Mose timamuyang'anira pa nkhani imene timamuona kuti wachita izizi munthu uyu zofanana ndi Mose wa m'Baibulo zowombola anthu chotsa mbali ino pita mbali ina timuchotsa akhale Mose. Popanga zimene anthu anamutchula bingu kuti Mose walero tonse tinaombera m'manja, koma wina anakangobwera nkunena zokuti paja Mose anapha munthu ku Igupto anakapita kuyambana naye ukulakwitsa za Mose uyu iwe. So tinavomerezana tikhoza kugwiritsa ntchito Bible. Pompano timamva kuti aya tikuyendetsa chuma cha dziko lino ngati chuma cha Zakeyu. Zacchaeus is a biblical character. And to self knows kuti chifukwa chani akutero akuti ayi katoleredwe kamisonkho. Kusenza kuti mawa Zakeyu yemwe atangoti anezo kuti tikubwezera zimene tinakuberani. Misonkho yanu tikubwezerani. Hoteloyi 80 billion tinaonjezera ija tikubwezerani. Chimene achipanga Yesu kumuuza Zakeyu lero lino ndikaja ku nyumba kwako kuti kwa Malawi adzawo zaso a DPP kuti lero ndino abwenzi athu ndino Zakeyu ino. Uzakeyu umwe tana Dr. Kabambe udzakhala Zakeyu ukomera yomwe kuti Zakeyu awo anthu abwino anatibera koma atenga 80 billion athu chatibwezera takapangira misewu kuti president akamadutsa samati muchira mapampu popo atibwezera tapanga misewu Zakeyu abwino anthu adzawote. Chimodzimodzi ngati wina angapezeke kuti akupanga khalidwe lofanana ndi chifwamba china cha m'Baibulo chimene nthawi ina chinali kundende ndipo inakona nthawi kuti anthu anauzidwa kuti tikakafunsa funso lakuti mukaneneza kuti masulani Baraba, ndi anthu anapanga zimene zija nkuwamasulira Baraba, koma Baraba atatuluka anakapitiliza panga zake zopha wanthu. Ngati nthawi ya Baraba asanakalowe kundende kunkafa wanthu kaya ndi anthu aja alubino kaya ndi anthu omaphedwa zonazizonaleko ziwalo zatani kaya anthu amangosowa, ngati nthawi ya Baraba asanawe kundende zinkachitika zimene zija, Baraba akadzatuluka mundende nkupeza kuti mu mzinda uja mukuchitikabe zimene zija, ndi kuti anthu adzadandaula za Baraba. Ifeyo ngati wanthu mmene tinapangira kuyerekeza ndi Mose, mmene tapangira kuyerekeza ndi Zakeyu, chimodzimodzi ngati awa amene alipowa chifukwa sikuti ndinkaenda muzemba ndimatanthauza amene alipowa. Ndikuenda kotero sindimapanga nawo. Chabwino. So tili ndi Baraba padakali. Chifukwa chakuti fanizo la Mose waliyo timavomerezana timanena Muthalika. Timanena bingo Muthalika. Mose uchita bwino kuti olotsana Aisraeli. Kuno siku Israeli kuno. Nkumalawi. Koma timati Mose akutichotsa ku Igupto kupita ku Kanaani. So Baraba chimodzi ndimanena awo alipo. Ndani? Mukubwera singular bwinobwino tikafika pa Mose. Tikafika pa Baraba kuzakhala bululu bwanji. So pano Baraba